Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Hussein bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinana bin Huzayma bin Mudrika bin İlyas bin Mudar bin Nazar bin Ma'ad bin Adnan bin Adad bin Muqabbin bin Nahur bin Ya'rub bin Yashkar bin Nahur bin İsmail aleyhisselam bin İbrahim aleyhisselam bin Azar bin Nahur bin Saruk bin Ra'ub bin Falih bin Hud aleyhisselam bin Shalih bin Arfakshan bin Sam bin Nuh aleyhisselam आगे bin Lamak bin Matushala bin İdris aleyhisselam bin Yared bin Mahlal-il bin Kenan bin Hanush bin Şis aleyhisselam ve bin Adem aleyhisselam.